Ande njom ne xaye waage dara, waage yooɓ teen dara, dara waage yooɓ teen. Bilaay wala talaay, mosamo fo ndangan sokona a caf a koom i fo Gora Sock mbinalo comme Gora Sock mafam final. To yaaga, est ce que yetandooxa wa andoona yee i yoqa kam fa andoona yee an a den kiin o kiin yiif a guma, to yaakaar ee xan o kiin a fi took no kiin, a yong took no kiin, a xerel took no kiin? Dëgg dëgg, ye naga yaga aussi jagle xa kam Djiby Tale na xa kam yala koɓale a Assis Mbimama xa kam, Aliou Sita xa kam, Oumar Dialanga xa kam, Yankuba xa kam, a may a pir de fu yoqe wangana calaan fu baas lawe i ñoom xeke nuwa yin fop in kamande u nuwa basul fop kamande u ñem ne comme fo xek nek nam solel mam saku yin fop in kamande u i fu lakas a jega aussi, parce que moom kam fiya den, walay lazim, bilay. Wala ten i ngarka koy njombe andinax i njom naaga i mbugu o wetandooxa in laya ye garona wax dëgg la waagiro ɗaan xa yaqan um o ɗaan a koom, puisque itam o kiino kiin ndax calcul oga a calculer wala boog ngoor fi xooxum ye andoona yee we yoqna a lime adna fop, o kiino kiin na jamano faaga a layanga Djiby Talen we o leŋ wetandooxkiraam ten te ngoor yoqu te kaaga o leŋ wetandooxkiraam ten, ainsi de suite. Wo ye garoona wondoox ye roog a feedna xa ref i waajtale na ngoor na saate fe ngoor nanaam ee a roka ba roka na mera ke ndax ngoor a waaj. Kaga jega moom, kaga moom a jega moom, yaam ne garma ne njom ne i mbe'na njom ne garama gar ga'ano rok no goor maak we andoona yee den fi den yakarum daal i ne garma yit kamo yengole ret a jega maak ma noxna leyel Ablaye Thior i expliquer na affaire njom ne te leyaame a ngoor o leyaame njom nuun naga njomo de naga leyaxam leyne waaw mi moom andaame njomo moom i fugano supporters ke mayu ngoyaxam it a layaxame ngoor dega dega njom ne xaye leyaame njom ne mi de ngoor mi na dara rogo rek mi fu fula fayda rek mi xana faax inchallah, bilay walay ga i ndef njom ne njef njom ne njef njom. Non, bo nu ngara njom na a jeg ka fiyena ngoor a jega wa andoona yee xaye bo fa ndiik xiɓaa den woktiro den, a jega andoona ɓila ke bo fa ndiik a moofa mbatnan xaye ngoor ba i nguɗ film fe we andoona yee wax dëgg yàlla comme ñakeer wa andoona yee a jega ma tuna leye diw nangam fo nangam, diw nangam fo nangam, ndax itam nu andra. Non, njom moom kaga moom kaga waage ñak njom, njom ken waage ñak teen quoi i njom moom pied rek o i pied wa ken waage ñak njom. Ye roog a fi'na koy pied fi ke fi ba pare koy ke na gasel a gasel, ke na doon kel a doonel, ke na andoona yee o indele koy ñuf ke boya i njom ne fi'ka a commencer man nu mbata me no riif ole ndeysaan o weƴloox ga saate fe ga wiin we de yontidna fo wo, o waasa yaay, du moins o waasa paap, o waas maag, waas jigeen kam mbine xarit ke kiino kiin fans ke a ƴufa ɗega ticket ngoor i mbira soɓe kamo lang fi mbir na andoona yee rokiida nan xa buuq axe to na jamano faaga leya ye wax dëgg yàlla we yoq'ina macha Allah kam dal a tere yaam o waag o ɗaan xaye we soɓona ndok wala wo fa loq roka ye rokiidona aussi parfois o soɓ o kiin a rokiid xa buuq axe inoox esprit fe maag kam njom ne nam goy? Non, njom ne kam mi avant anda paam saate fe ma i mbapoorteegu i paam saate fe ma je mbina min Senelec rek paam o ndik ma i mbapoorteegu nda ma i mboduna na buqa ke, bilay walay ma i mboduna na buqa ke ande xëy. Kam ke fapooxa nan xa buuq xaaga xaye jangat fe fiyona ma wo? A maaga xaye content rek mit ɓaat courage i fo confiance fo mayu mit yakamti o daaw ngal na miit i waaw comme sax wagamo ley mayu mayu sax ka andoona yee fi'inum sax ka andoona yee kan tek ato ndaa yoq kan maaga ma wasanam yaam yakamti o fad ngal na, walay lazim. Ye rokiidogo no faam no kam e ngel naag buj keke fop a ndef wiin. Walay. Keke fop a ndef pesa njal. Ne fadiduma kañ bo nafa ke o ɓesole kam ngal ne adna fop mbuuquyo, bilay walay fop mbuuqu, fop mbuuqu de, bilay a leyame Mame Serre Fall a gara ya comme kañ mi a cinjes mi nana den a paax goy ba mbuuq i mais xaye koy tigi moom njom soom yoqu koy xaye walay nda ga'ano roog a fi'a bo ga'ano a fi ke moƴna. Roog a fi ke moƴna. Njom naaga nu fa an mbinalo? Njom naaga i fa Gora Sock mbinalo, njom naaga Gora Sock i no Gora jang un koy i ten jang un. Xa teg e taaga? Nak tadik doon e nak tadik te jeg ɗik jeg leŋ i. I njom o ref taaga fo waajtaay fe préparation serigne we mbi a lay leeg-leeg confiance a jeg ye retoona koy jeg a ka yaakaar ona ndax o nuun a ñaap ka ɗik soom a ref ka o ñak wala o jeg ye roog a fi'na confiance a jega cer ke soom a bo yoqe fi'ino ye roog a fi'na koy Gora Seck a fo o weƴloox waro gara soɓida supporter xano soɓ wa sengem na we ka ngenox encourager a xa yeg o maaga fo ye mofoona ndaxof bo pare koy leçon morale fum jeg o kam ke andoona yee maaf re final fe bon yakamte ay wala fuxan a xof wala an a ande daal fi'a effort ndax leeg-leeg o kiin aussi o ret njom pression nga tax o fo'el o ñak controle tax o fo'el. Nda yoqa yoq aussi, wax dëgg Yàlla, defete na gara to paɗo itam a jaɓa jaɓ nam ga ituma. No defet garu rek fo mi ko confiance a fog, ando kima fo axama confiance fo ngupu a fog a teen, yaam njom na comme oxu nen ta moom leyama le kat ka xotik na ke gat kaga moom jega dega ka leyum. Ngor mbir nu ga'oona koy kaga leya xa ɓek om taaga ano ga wala yaam i nan aye koy, wax dëgg Yàlla, fele nda i xoox le itam a ga o kaga andoona yee gare maaga itam fato fad maaga fato leya kaaga. Non, waga moom. Ah, mi daal Ngor moom a xes anga loogo a sikam paye wala boog fa ɓaye o drapeau la nangam xot ka kaga itam fadi taaga i anda taaga leeg leeg aussi a sikam paye ɗaɗani sax. Non, kaga moom anda ku mogona cisoga a jege koy, kaga a jega moom ka. Kon i anda ke i leya. Waay, walay a jegan rog na cango ten daal i. I andoona yee koy yena bo pare gara faam no xiid fo ye moofuna. A ɗom axam de, ɗom am tige tig ten ɗomel trop sax a koom tige ɗomam trop, yaam dega dega moom mi dam ama dame njom ne kum kan jang kan rek. Walay ne garma buga supporter es fop yoqom ne de mbiyana xam a leyame décourage, a leyame a faaxa faaxa. Non, yaga mi wagatimo ɗetatin sax, bilahi wagatimo ɗetatin quoi. Voilà, roga fi'a itam defet nu ga'oona a jikate fi'a no kiin leeg leeg ko ga oxa andoona yee xana fo'el kam ngel qicooxa fi'ooxa ko ga'oona leeg leeg sax ndeysaan a sikam paye o nafin xa kurpeñ wala o ñaknorin kersa kam mbolo fe. Waaw, ken ndax a fog anu ka mosuma daaw i njom na andoona yee wax dëgg Yàlla yena jeg déception wala jeg u courage ja ñak rek fi'a naka sud noonu xa waral u kaaga boog a jeganga? Non, a mosa jeg kay, xaga ke leyane a mosa jeg kay, njomando a Ndorong. Ndorong? I fo Abdou Diouroup, xaga mosa jeg quoi i. Xa ɓis u ka? Non, yaga anda rek. Xuɓe xiɓe ke yo. I non, keek fo keek na njom moom o kiin wage ley fop daal, njoma mate mato. O kiin waage ley fop, ndaa koy a jega jeg ka andoona yee wax dëgg Yàlla oxe andoona yee wax dëgg ten fo ɗik njof a xiɓa no mbot naak keng o jeg ka ɗom na waag no andid kam wiin we. Parfois aussi grand ka andoona yee a ngara ngar no du courage on a pas no d'état de mbatin xaalis na cooɗam parfois te jeg na te saxta daal. Est ce que a maaga itam refe ka warena wasta yiif? Non, ndigil, a wara wasa jeg a paax kañ, yaam o kiino ye moom xaye ɓatanino te watin xaalis xalalum a ɓekin na wo jegiro ndab dum jego dara ka lewna xaƴa kañ o ñaanin rek i. Voilà, ye roga fi'na koy Ngor i nga'a njom ne a Sokone, i and ay njom ndangan Sokone felogeer i mbatanga ma koy a logale bo i ndoka kama nduna le ndax itam a logale na jamano faaga wa andoona yee ñak eer nu coganga ndax maya ke sutoxuna ta loog wala boog Ngor meke soom e a reɗ'u ke andoona yee wax dëgg Yàlla ten reɗ'u a tetanu. Non, a loog koy maaf rem ma de, yaam maaf rem sax mene a lay o sum. Sum sax? I, o sum maaf rem maaga. Saate capitaine. I, maaga i maaf rem maaga a paax. Mbir no maad. I, ndisaan. Saate Sekou Dioufine. Sekou Dioufine. Basirou Sarr yàlla gon fo Mama Lamine. Fop kañ waaga fop may simna den. Saate cosaan. Wallahi lazim, maaf rem ma de, njom mbelu sax a koom inin Boukarine Ousmane Volta in i fo bateau fe ndeleeg na gen na Fatick i fo pir mayu daal, a njom na daal a jema may pir de yoqop andima den sax a caf a re'u koy. Nama saxtu. I, njom naga ano roga fi'a mi jang'un toog Boucar, i Boucar fe gen na Palmarin. Palmarin. I, mi jang'un. I nam ga to njom kata saax parfois te jeg pir ka andoona yee a maya teen mi gox den soom a mbaagu maafir? Est ce que a fog an we andoona yee a sutax a reɗ'o ka moƴan'ooma kam a sutax alen encore o ten xup o ye o sutoxanga ne maafirtel wala tranquillité wala boog wo pression fe o jega ya mafna goxof fo ye sutooxona nam différence njom naaga qualité ke njom ne itam? I waaw, njom moom ngonangale ma o sutoox fo fod me genom fop mi kan fop lengo daal, yaam njom daal njomo rek i, yaam fula fayda rek moom ngonangale ma wa cikan xooxof. Ok, maaga ga'anga i lamtama ten refe a jega wa andoona yee xaye we ngen na fa den a nanga nango mbeɗa a ɓiɗɗoxanga ga den ndax i xalata toujours i ngenanga nama mbika fo wo o sutooxanga num fa sikam payof maafrikel yel fa yelef a jega wa andoona yee mais a jega wa andoona yee koy kam saate fo suta fop comme ne laytanoona naaga fodu. Waaw, mi moom ka moom fop moom fop fodanum te ref meek te ref mana fop fodanum daal i, yaam a ga'a comme le fud ka nego sum sa jega wa leyaxama ye jare fud ka njom na sum, yaam njomo sum moom felano jang i, a leyame jare no mbud ka maaga njom na a meɗa men njom den feleer. Ngor cafa ke naak ke macha Allah, foogaam ee a neewa a maya a daaw a waaga i mbaag'a daal lay daal vraiment a jem a sakan e gidim a yaalo daal na cafa ke daal naak ke. Waaw, simama roog a paax i, yaam jegaam teen daal mudes daal i, jegaam teen warsak a paax njom ne. Kam ke andoona yee mbira maafre ke nam ñoowtoogo fi'o andoona yee yoontooga fa den leeg-leeg de may leeg te ref o leŋ ndax leeg-leeg o reta yoon ɗik. Les lecteurs fo andoona yee wax dëgg yàlla a mbix ndef a yoon njom a sikam payale fo xena mofan daax ɗikane ɗu wala daduk fo an tannano wala ga'a ga e war sak nuun a yoon a yoon wala lale diw refo xeno ten waro mofanda diw waro moga doon tektal ke. Waaw, njom moom a sikam pay ana ɗeetlooxel, refe o kiin, refe oxu damoona ko fi'na sikam pay, i yaam ke fop ino ka njeg o ten. I njom refe oxu daawna ko yoonit, yaam wiin we fop an na fe ndiiki anda rek ye moƴamo an, i. War sak itam ana mboga. I, war sak a nanga o mboda quoi, i ka fop a foga njom ne. Voilà, bon, gara koy no drapeau poids lourd me andoona yee maaga le sommet xan i maaga émission fe a lay damit ka, puisque maaga jega ka warma lamit ka andoona yee énormément, wax dëgg a maya. Xaye wo fi xooxof a sikam pay a xat mbin faapum a sikam pay leeg-leeg te nana ku ga'oona o ñoow fa sikam pay no ke andoona yee retoga fo gar anga itam nga jegogoona parfois te ref xaalis 30 000 ke may a ngoor a gar'anga 30 000 ke mbiskit rek a jikooga wala mbuur wala boog nangam fa nangam wala ngoor nam ñoowtooga a neewa mosa fi ka andoona yee wax dëgg yàlla fokatir wala boog a neewa maya te jeg na te saxtinta nam ñoowtoogo daal d'abord bo i ngara no kaan. Ke 30 000 ake, a 30 000 ake moom anda rek léeg-léeg mbir moom wara yaqa, i léeg-léeg dajale gaam cooɗ ten a sikam pay sake, i yoqin cooɗ na a fapes, i yaam mi moom dega xaalis moom wagamo lay saqe ginum sax fop daal gar'anga daal a pa legaam ale watni ke o cooɗo we yoonta yoqob lene am base saqi jangi, i a paal to kino paxa re ten i taxin ten a fiyanga léeg bete may léegi te waɗanam ten i naak a ɓaatna a jikanam ten i naak, i a paale ka fop a fi'gan a fi, i. Voilà, i nga'a ka andoona yee a gara gar na wo a paale xalatanamo ten o rimel oxe andoona yee ko a yoonoogoon fo xaye nam ñoowtoogo fo ten. Est ce que nu njega ndax itam kama yoon parfois a nanga jega jafe-jafe ñako ga'ir wala boog te yaakaar a pi doole neew wala boog o jege a garan wo soom? Est ce que aussi mosa jeg jafe-jafe no ka andoona yee wax dëgg yàlla nuun fa yoontoogona Sikam Pay wala tena mofa? Non, dëgg dëgg a Sikam Pay moom mosa jeg problème, dëgg dëgg mosa jeg benn problème, i yaam mi leyanga ndigil moom a Sikam Payes a we yoonta fop wagamo lay mina mi ngenu. Fo ngenu. Fa mi ngenu de, yaam yoq fop waagimo xos bo ƴambu to ga'ima den, dëgg dëgg bo nek leya fo wo ni sax waagimo bo ƴambu to ga'ima den, o ande yaaga waaga a mbaga mbog na mi daal, i. Naak ke koy nam ñoowto fa den? Est ce que deno a njega wala boog njegeer? I, den fop ciyama den fop naak, i ciyama Aliou naak, ciyama Podé naak, i. Xana Sikam Pay ke lay de. I, ciyama den naak. Xan Sikam Pay ke lay. Waaw, xana lay jege problème. Ame buga naak de. Waaw de, trop trop koy bug am naak trop de, bo nek leya fo naak rek bugum ga nek leyonga no siir xesum xaye ine ka koyaxam yaga ma no siir naak moom kaga moom kan bugin to roga tax. Voilà.